TV. Yes, sir. So, Yes, Bumbuan, nagdako ni siya kay ang Napier na lugar kag ang Hastings is wine capital man na sa New Zealand. So damo man nato sa mga vineyards kag mga kiwi fruit nga ginatanom didto. mm, mm, So wash out gid sila and ang lain pasubong kay medyo blackout patusubong kay ang power ang gamay nga power plant medyo lubog gid sa tubig. mhm. Until now, naka-blackout pa? Until na naka-blackout sila and hinggaan pa sila another 3 weeks na base magbalik ang ilang kuryente. Okay, 3 weeks pa. Ano Yes, ni gani ma'am. nga lugar, sir? Napier, Mm. Hawke's Bay na siya bumbuan. Okay. Tapos Hastings. Mhm. So may another 3 weeks pa. Grabe man ni kasubo man sang sitwasyon. So that's Correct. why oo, matagalog kita, sir. Ilan yung all in all na damage dito, Sir Ty? Ilang billion? As for last week, yung Prime Minister at saka yung Finance Minister ang nag-survey sa lugar. Almost $13 billion ang estimated damage. Crops, houses, and mga salakyan na cars na nasira sa baha, ma'am. All right. Ilan yung sinabi mo, sir? 11 or 11? 11 isa yung patay nila ngayon na confirm. Mhm. Pero marami pang mga missing na una na inulat nila na 6,000 yung missing, but yesterday they found and nakalagin na yung iba sa computer kaya walang kuryente doon. Nakalagin na yung almost 3,400 na they're alive and may missing there are missing person almost 3,200. Grabe. Ganun karami, Sir Ty? Anong nangyari? Yes po ba? Ano natabo sa ila, sir? Sa missing? Yes. The missing is not confirmed kasi walang kuryente bombuan, so they're nag-aano sila, hindi pa maka-communicate yung mga tao sa mayor. Mhm. So kasi dito sa New Zealand meron kaming apps na pag pinadalhan ka, you can log in and you can say that you're alive, you're well, you're safe. Pero yung iba hindi pa makapag-respond sa government, so they assume they're still missing. And if you can see Napier and Hastings, the devastation was so bad. Grabe. But yung baha is over the house. Yung mga yung hindi na talaga magamit yung bahay. So nilalagyan nila ng mga signs or stickers na nag-i-indicate na ang bahay is unusable na or unlivable na. Okay na, sir, no? Pwede na kita ka diligay nun. So, Sir Ty, grabe, Yes, ma'am. no? Amog na iya ka devastated. Bijagali ang natabo dira sa sininga lugar sa New Zealand, Sir Ty. Yes, Bumbuan. Ang baha grabe gid kay ang mga kahoy gid ang naguba sang isa man nga nakaguba man sang economy sang Hawke's Bay is yung tulay ang Taytay Bumbuan naguba gid. Oo, kay tungod sa kahoy nga mga dlagko di ba lang mga troso nga ginapadala sa gina-export nila. Oo. Ang pag mag-upod ang mga forestry, wala nila ginalimpyuhan. So ang government, mga strict na ginsubong na if ever nga mag-cut sila trees, dapat tanan nga dapat ang bukid is clear of debris. Grabe, no? So, Yes. grabe. Ang recovery, madugay-dugay tani siya. But, Yes. diin gintang evacuate ang mga tao, Sir Ty. Ang pinakauna nilang ginahambal sa mga tao mong buwan is look for your friends, families na maka-install ka mo dito. Ginapalagin sila sa online portal para magaan sila sa support sa government. Pero kung hindi ka ka-online,
makadto ka gid sa pinakalapit na council office. Kaya mo naman na mahatag sa imo sa social welfare and development sang imo nga kalanyan sa matag-adlaw-adlaw. And sa ina nga mga lugar bumbuan damo man sila volunteers nga naggaluto na sila for everyone. Kabuligay man sila bumbuan. Oo. So, ano ni? Madugay-dugay pa ini. So, paano? Anong ginahimo sang bago nyo nga Prime Minister Sir Tide sang gobyerno? So, okay man ang response? Grabing response kay doon na feel gid ang ang grabing pag-igo sang cyclone nga actually bumbuan ang cyclone was hinay signal number 2 kung sa Pilipinas pero grabing tubig na gindala sa duta bumbuan. So amo to siyang nagbaha. So kabalo pagkita isang lugar why nasa Nagalinto kag nagtutok na gid sila sa finance minister kung anong maobra nila. And yesterday nagbalik sila sa Wellington daw amo nang ilang Parliament House and there nag-report sila nga kinahanglan din nila i-focus ang ila tanan nga resources sa Hastings, Napier kay sirado pagid tanan kag wala suga. Oo. Ayo ang respond bumbuan kadasig. Okay. So nagpadala man sila mga generators na makahatag sa mga tao nga maka-charge sila. Maka-obra sila sa computer nila or maka-online sila sa ilabalay. Oo. So, mula na ganing masubo, no, sa siniiya nga mga lugar, Sir Tide, ang ining Hawke's Bay nga ni, ano lang gidya, total blackout pagidya. Yes, may mga jutay-jutay nga gasiga, pero gabalik naman patay, then gasiga, kag ginakayo, manjapon nila. So, ang mga tao, yati, why, no, hindi ka trabaho, as in, kabudlay gid no Sir Tide? Hindi gid sila katrabaho, especially dito bumbuan. Kamo na to mga wine company. Oo. So kilala gid na to sila so medyo untat siguro obra and even the owners kambal man sila ang watis na bila bumbuan nga gaobra sang watis nga company diri mga tomato sauce, mga spaghetti sauce, ang Heinz dito man na dito. Ayo. Kay ang tomato farm dito man. Kay dira ang mga Heinz gali na ho. Basi magbalahal naman ni. Siguro hindi man bumbuan kay kung sufficient kaya ang parehas pala hambal mo bumbuan ang gasolina damo pa man na sila sa ila depo pero pagsaka ginapasaka nila dayon. Kabalo ka naman sa style nga pag magsaka na dayon sa puno. To pamatsyag mo bala do galupad ng pakadto diri sa Pilipinas. Do bago na dayon ang supply? So pero bumbuan wala pa nagiyo ang mga presyo. Oo. Regardless sa mo na. Pero ang ginaproblema na nila is the kiwi fruit na 2 weeks they gonna start harvesting. Amo na ning kiwi season na ni. So New Zealand is importing kiwi for almost 1 trillion a year bumbuan sa iban-iban na lugar. So kadamo gid sila. So may iban-ibanan gid siguro sa bom.